Mir soen also, d'Parlament an d'Bierger hunn e Recht fir d'ganz Wourecht iwwert d'Staatsfinanzen ze kréien an d'Regierung muss duerfir dem Land soen, wou mer mat de Finanze stinn. D'Regierung muss soen, wéi se d'Investitioune plangt ze maachen. Mir wëssen, datt grad eng Regierung, de Parlament, d'Gemengen, datt de grad déi mussen antizyklesch wierken, wenn et ekonomesch schlecht geet. Mir mussen also wëssen, wat d'Regierung wëllt investéieren. Et ass e Chiffer genannt gi vu ronn zwou Milliarden, deen awer net definéiert ass, wéi en erfëllt gëtt. Et ass och net gesot gi wéi déi zwou Milliarden, wéi en déi finanzéiert ginn. Mir wëssen, datt den d'Gemengen och manner Recettë kréien, wenn d'Kierperschaftssteier beim Staat 2010 15 Prozent zréckgeet, da geet och d'Gewerbesteier bei de Gemengen ëm 15 Prozent zréck. Wenn d'TVA 15 Prozent zréckgeet, da geet och d'Dotatioun, déi vum Staat un d'Gemenge geet, zréck, well d'TVA ass ee Bestanddeel vun der Dotatioun, déi un d'Gemenge finanzéiert gëtt. Et ass also dervun auszegoen, datt och d'Gemenge wäerte méi lues trëppelen, faute de moyens, an den nächste Joren, wat hir Finanzen ubelaangt. Dobäi musse mer wëssen, datt den d'Gemengen am Fong déi sinn, déi flächendeckend duerch d'Land déi kleng Entreprisen, d'Handwierk, de Commerce, den Handel vill beschäftigt hunn an deene Leit zou Gelder zoukommen loossen, fir datt flächendeckend déi Betriber och konnte gutt am Land finanzéieren. Duerfir hätte mer gären, datt d'Regierung eng oppen Diskussioun mécht iwwert den Investitiounsprogramm. Wou gëtt gespuert a wou gëtt prioritär investéiert? Mir soen zum Beispill zwee Beispiller, wou mir giffen als adr direkt spueren. Mir giffen direkt all Etüde wat den Tram ubelaangt, dee souwisou ni gebaut gëtt, Wou d'Wänn an der Chamber en Deputéierte frot, egal vu kenger, vun wat fir enger Partei, all Deputéierte seet, jo dee kanns de vergiessen, dee gëtt net gebaut. Queesch duerch d'Parteien ass all Mënsch sech bewosst, datt deen Tram net gebaut gëtt, mee mär bezuelen einfach fir no baussen ze weisen, ma deen Tram, dee gëtt awer nach eng Kéier gebaut, bezuele mer weider an Etüden. Mir hunn elo mol Question parlementaire gestallt, fir ze kucken, wat iwwerhaapt schonn an deen Tram do investéiert ginn ass an den nächst leschte Joren a wat an dem Plan pluriannuel vun der Regierung fir déi nächst Jore virgesinn ass, obschonn all Mënsch weess, datt en net gebaut gëtt, mee et gëtt awer weiderhi Gelder do investéiert, just zum Schäin, fir no baussen net wëllen anzestoen, hei, den Tram ass offiziell dout, wat awer d'Realitéit ass. Mir géifen zum Beispill déi Zuchstreck vun der Gare op de Findel net bauen. Dat ass déi falsch Prioritéit. Mir wëllen an den öffentlichen Transport investéieren, awer an investéieren, wat dem Land eppes bréngt, wou d'Ekonomie eppes dervun huet, wou d'Leit dervu profitéieren. Fir elo eng Zuchstreck prioritär op de Findel ze bauen, muss een eis soen, wien hei aus dem Land mam Zuch op de Findel fiert, wann en do fortflitt oder wann en ukënnt. Dat ass Sand, Geld wierklech an de Sand gesat. Do hu mer aner Prioritéiten am öffentlechen Transport, déi musse gemeet ginn an déi sollen och gemeet ginn. Duerfir wëlle mer doriwwer schwätze mat der Regierung. Mir wëllen och, datt den d'Prioritéite vun de Projeten, ee muss kucken, datt een net nëmme Projete mécht, wat ganz grouss Projete sinn, wou vläicht eng oder zwou grouss Entreprisë beschäftegt ginn, wou vläicht esouguer nach vill auslännesch Sous-traitance-Betriber schaffen, mee datt een och Projete mécht, wou en eis kleng Entreprisen, wou d'Handwierk, wou de Commerce, den Handel, wou en déi och Aarbecht kréien, virun allem an deem, wat ech virdru gesot hunn, well een muss dermat rechnen, datt en d'Gemengen hir Investitiounen wäerten op deem Niveau zréckschrauwen, da muss de Stat seng grouss Projeten och déi Prioritéit ginn, wou mer dann déi Leit an deene Sektore beschäftegt kréien. Mussen also an Projeten investéieren, déi eise Mëttel a Klengbetriber Aarbecht a Beschäftegung fir d'Leit ginn. Mir mussen d'Kafkraaft an d'wirtschaftlech Kompetitivitéit hei am Land erhalen. A Krisenzäite si Steieren an Taxenerhéijunge Gëft fir d'Entreprisen an och fir d'Persounen. Mir schwätzen net vu Steiererliichterungen, mee mer soe kloer, mer si géint Steiererhéijungen. Mir wëssen och, wéi d'Finanzsituatioun vum Stat ass an ee wahrscheinlech net elo kann higoen, Steiererliichterunge maachen, op jidde Fall net kuerzfristig. Mee mer warnen dervir, datt d'Steiererhéijungen awer vill méi schlëmm wäerte. sinn a Gëft fir d'Entreprisen ass. Wa mir d'Kafkraaft vun de Leit wëllen erhalen, däerfe mer se net zousätzlech mat Steiere belaaschten. Et muss ee wëssen, datt den d'Leit elo schonn vum éischte Januar un Erhéijunge kréien. D'Steiertabell gëtt net un d'Inflatioun ugepasst. Dat ass net dramatesch dës Kéier, well d'Inflatioun op engem historeschen Déif läit, mee et ass awer eng liicht Steierhéijung. Mir musse wëssen, datt den éischte Januar 2010 et d'Waasserpräisser wäerten an dem Land massiv an d'Lut goen. Mir hunn an der Chamber virun de Wahlen net mat eise Stëmm d'Waasserwirtschaftsdirektiv ëmgesat, déi d'Gemenge verflicht, zum éischte Januar e käschtendeckende Präis ze froen, souwuel wat d'Liwwere vum Waasser wéi d'Ofwaasser bis an d'Kläranlag, fir dat käschtendeckend ze iwwer Taxen anzeféieren. Dat bedeit eng héich Erhéijung vun den Taxen, déi ka bis zwee bis dräi Fudder, Euro pro Fudder goen. A wenn ee weess, datt eng Famill an der Moyenne 70 Fudder pro Persoun brauch, da kann dat bis 200 Euro pro Persoun weiderginn. An eng Famill mat zwee Kanner kann also bis 800 Euro d'nächst Joer weider Waasser musse bezuelen, déi dann zum Deel an d'Gemengekeess an zum Deel an d'Staatskeess ginn. Et ass awer eng substantiell Erhéijung, déi virun allem d'Famille mat Kanner trefft. An duerfir soe mer, d'Leit kréie schonn, ouni datt elo nach politesch um nationalen Niveau eppes decidéiert gëtt, kréien d'Leit schonn Erhéijungen den éischte Januar ze spieren. D'Krankekeesendefizit, Mer wëssen, datt mer e Krankekeesendefizit haten. Kënnt Iech erënneren, datt d'Sozialiste mam Slogan an d'Wahle ginn, Jo zum Sozialstaat, Jo zu de Sozialisten. Virun de Wahlen ass de Sozialminister net midd gi fir ze soen, wéi gesond eis Krankekeese wieren. A 14 Deeg no de Wahlen huet e festgestallt, datt eis Gesondheetskeess ganz krank wier. Lo huet en da gesot, datt 2010 den Defizit nach méi héich gëtt. Mir hunn nach Reserve bäi de Krankekeesen an ech ka mer virstellen, datt et och elo do d'Regierung higeet a proposéiert, datt een iwwert d'Reserven den Defizit vun 2009 an 2010 wäert decken. Dat wier chifferméisseg praktesch méiglech an datt en dann eben do déi negativ Décisounen eréischt giffen 2011 a Kraaft bréngen. D'CSV huet also zwee bis dräi Méint gebraucht no de Wahlen, fir de Leit missen anzegestoen, datt se virun de Wahlen net gesot huet, wat Saach ass, an elo een Deel vun der Kaz aus dem Sak gelooss huet, wat d'Finanzsituatioun, an dat anert kënnt scheifchesweis no. D'Sozialisten hunn net esou laang gebraucht, déi hate schonn no 14 Deeg festgestallt, datt an der Krankekeess kee Geld méi ass. A mir fäerten, datt d'nächst Joer, wann d'Tripartite zesumme kënnt, datt dann d'Sozialisten, genau esou wéi an der leschter Legislaturperiod, wou se ëmgefall sinn a mat der csv e groussen a staarke Sozialofbau gemeet hunn, datt deen dann och dës Kéier erëm vun de Sozialiste wäert matgedroe ginn. Et wäert jo kee mengen, d'Tripartite giff zesummegeruff ginn, d'Tripartite giff zesummegeruff ginn, fir Verbesserungen oder d'Sozialleeschtungen auszebauen. Wann déi zesummegeruff gëtt, da gëtt déi an dem Sënn vun deem, wat de Finanzminister gesot huet, fir méi eng selektiv Sozialpolitik, wat een och ëmmer dorënner wäert verstoen, dat wäerte mer dann spéitstens d'nächst Joer am Fréijoer gewuer ginn. Mir sinn also, wëssen also, datt hei virun de Wahle ganz aner Saache gesot si gi wéi no de Wahle. Mir sinn op jidde Fall dergéint, datt hei zu Lëtzebuerg sozialen Ofbau gemeet gëtt. Et si weder d'Leit nach eis Kleng a Mëttelbetriber, déi e Schold sinn un där Finanzkris. D'Regierung huet eng Situatioun virun de Wahle presentéiert. A se soll och elo dat maachen, wat se virun de Wahle gesot hunn. Wa se de Leit virun de Wahlen net d'Wourecht gesot hunn, da musse se déi Ligen agestoen.